Win yebɣan ad ixdem tameɣra, traiteur, nekkni ad s-isewwen, nekkni ad s-iservin, nekkni ad s-iceqcren, nekkni ad s-issirden, nekkni ad s-d-yawin leḥwal. Akked tilifun, ncallah ad ifru ccɣel-is. Ar Mulud Cristal. Yesɛa tiḥdayin, 12 teḥdayin, arma d 15 teḥdayin. Yesɛa ayen yeqqimen d les serveurs, yesɛa l'équipe de cuisine. Même ayen yeɛnan l'organisation akked di berra, yella kullec. Llant tjiliyin, yella kullec. Salle de fête ad d-ruḥeɣ ɣur-s s axxam-is. La salle de fête ad d-ruḥeɣ ɣur-s s axxam-is. Ruḥeɣ ɣur-s s axxam-is. Ad win yebɣan ad s-nsubb, attan numéro zdat-wen, ad wen-d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, barakallahu fikum.